Atu ah kan tupa amah tein a awkmi a thimi pakhat um. Le kha kha lo sungah si tikah phimhan tia mu. Le kha kha amah zong zumtu kan hlahruaitu thiam taktak mi si theih zong nan theih lai. Amah hi Senthang Dongva lei si pa hram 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 len kali ko le i siawan kha si. Ka chim duhmi cu a thi a thi le a thla nih a kan buai tuk an ti. Nili sung kan hawl. Kan hawl le kha khan nili hnu ah a ruak kha kan hmuh tikah direct in kha cu ka van chim duhnak mu a thla nih um khawh lo a kan tuah an ti te khan lo i ummi vialte kha um kho lo hnga a tuah a kan tuah ti si le kha a thla rak au an ti le minung pali nih thla cu an va auh an auh le i chawn lo bak direct bak in thlan ah an va kal le ka hin umnak ding si an ti mah cu bak an cun a dai kha ruang khan minung hi zumtu hi kan thih ve ten kan thla hi vanram a kai maw kai lo ti kha ka van hal duh Okay, fiang tuk ma sia cun kan chimh lai. A ṭha tuk Bible a um ko. Bible a um ti mi si zeta um zerate te ahcun tunai ah khan ani cu zumtu bak si na ti te. Asinain atu ah hri a ok na ti ca zumtu si lo zum lo tu si. Zeicahtiah zumtu nih zeitik ma hri an ok bal lo. Bible chungah hri aa okmi kan hmuhmi zumtu an um bal lo. A naihniam bik ah story a popular cemmi kan chimh lai Judah Iscariot kha. Judah Iscariot kha Jesuh zultu bak a si cu. Lai lei hmuhnak cu zumtu bak te ruahmi si sihmanhsehlaw a zum lomi si. Jesuh a zulh peng i zeiti kha kan pale cheukhat nih khamnak tlau tiah Bible church chan an hman lemang cu wrong theory si. Samnak a tlau timi kha zeihmah a sai lo amah he khan. Le Judah Iscariot cu Jesuh a zulh sihmanhsehlaw zo law zan ria an pek lai nak zan ah khan zeirati Johan 13 khan Jesuh nih ke ṭawlnak a tuah lio ah khan zeirati tiah cun mi pakhat dah ti loin nan zapi te nan thiang dih cang te bian. 15 ah so te Johan 15 te mi pakhat dah ti loin nan zapi tein a 13 ah si sorry 13 ah nan zapi te nan thiang dih cang te. Asinain mi pa pakhat dah ti lo cu kha Judas Iscariot chim duh mi si. Cu dih hnu lawng ah Judas Iscariot a leirawi. A leirawi kha for example Judas Iscariot kha Jesuh Khrih an tlaih i an vun tlaih bak ah khan amah nih zuar hmanh sehlaw an vun tlaih i Judas Iscariot theologian tampi nih an timi cu politician a si caah khan Jesuh nih kha a doh hna le taksa in Roman Empire kha a tei lai bawi ka ṭuan lai tiah a ruahchan ruangah Jesuh zultu si nih cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a derhmi ram kha taksa ram sa thlarau ram a si tikah cun a hmuh ning ah a kaih ti lo. A vun zuar i Jesuh Khrih an tlaih. Vailam an kalpi lio ah khan Judas Iscariot lawng nih a hlaw lo, Peter zong nih a hlawt. A dang zong nih an hlawt. Johan pakhat lawng Jesuh a zul pengmi si. Hohmanh an zam tak. Cungah vailam tung tiang a zulmi cu Johan pakhat lawng si. Cucaah a tampi an zam dirma Johan kha a thih tiang a hmun tiang a zultu si cu. Pilate Herod si an kalpi zongah a chung va lut i zumtu pakhat nih Peter kha chungah rak lut seh tiah Pilate a nawl mi va auhter hna timi kha Johan si cu. Johan cu zei a si tiah cun Jesuh a kalnak paoh a zulmi a si. Le Peter le Johan zong ah sorry zultu dang zong an hlonh ko. Judas Iscariot an hlonh ko. Sihmanhsehlaw vailam cung an hmuh tikah khan zeirate Judas Iscariot nih aa lak i timi cu a sual lomi kha ka sual e ti. Sinain a va kal i Bawipa ka ngaithiam ti loin zeidah tuah amah le mah hri aa awk cu. Cungah Jesuh nih ti mah pa cu a nu paw chungin rak chuak hlah ca ṭha deuh lai a ti. Cu ruangah cun Peter cu Jesuh he tawn ṭhan te Bawipa ka palh tuk kan dawt cu nang hngalh ko tiah Johan 21 ah voi thum tiang bak Bawipa hmai ka a rat ṭhan te Bawipa nih cohlan ko. Hri in aa ok lo nih cu. Cu ruangah cun hri aa okmi amah te ai thatmi popoh hi nihin chan ah zo law hri aa ok ruangah khin hell ah tla lai lo. Maw sihmanhsehlaw hell a tla dingmi nih an ok lengmang mi si. Pathian aw theimi zei mah te na that bal lo. Mah te ai that Satan aw theimi lawng te an si. Ya. Mah ca khan minung hmuhnak lawng Khrihfa lawng si zumtu si lo. Cucaah hla papo biapi si lo cu. Hmai i dir papo biapi si lo Khrih he i ton hau cu. Cungah tuan deuh kan hmai thi ah khan minung nih cu hodah piang thar lo kan thei lo kan thar kan ti cu kan zumh ko hna cu thar lo ti cu kan zumh ve ko hna cu kan thei lo cu cucaah donghnak cu Pathian si sihmanhsehlaw Bible ah Judas Iscariot kha amah ta ai awk dang cu zumtu si lo caah si. Cu Judas Iscariot khamh a co bal lo voi khat man maka khamnak kong a thei lo khamh a co kho pei a sung than ko cu ti kan pa doctor pakhat zong nih ti le a ruang cu Bible khat a pemh ve lo caah si. Si muthla tu kha cu Muthla kha cu Bible kan tuah khawm kan tuah i vei khawm zo a si rua lo i a hongmi pawl bantuk i an ri ve van lengmang bantuk khin an rak vak ve lengmang ko cu. Amah kha si lai lo a thih khan ani cu a thlarau cung a nawl nei ti lo. Mah mah cu pakhat a von pe mi kha mathla kan timi tam deuh Satan hlennak si. Ka Satan hlennak si. Tampi mo. Vai khawmpi kan tuah la zum tu ca sinan zum lo tu an thawh zu an hong ri ve lengmang bantuk khin muthla khi mi thihnak khan i lang ve lengmang la mi non nok ruah khin si. Si kha kakin kan chairman pa nih van hal seh. Atu atu i question a thlakhar pa van in tuahmi he khan aa lo nawn nawn. I zei ruang lah hal ka duh tiah cun kan tonmi tete kan hmuhmi tampi a um tikah khakha ka fian lo caah khan na fian lai i na ka chimh khawh lai ti zong ka ruah caah khan hal ka van in duhnak si i cucu zeidah a si tiah cun hri kan va awk pek ah minung mu Khrihfa kan si hna zumtu kan i ti hna hri kan i awk si ah kanmah te kan nunnak kan i lak si ah Pastor te nih ruak kan vui tikah Pathian min i ruak kan vuimi hi teh a dik maw a hmaan maw zum lo tu dirhmun bantuk i a zummi lomi an si caah tiah na van ti tikah a zum taktak lo caah awk a piangthar lo ti kha a langh ko caah pastor te nih le kan chat ah pastor te cu kan Pathian khing bantuk kan zoh ciomi hna an si fawn tikah Pathian min bak i amah te nunnak zumhnak a nei lomi a that komi Pathian min bak i ruak an vuimi hi teh hihi zaangfah tein ka fian lo caah van ka chim kho hnga ma timi kha question ka duh. Okay, ṭha tuk. Har phu tak se ṭha ve se. Zeicahtiah Laimi nih kan ton lengmang mi si, vawlei zong nih an ton lengmang si caah. Pastor nih ruak an vuimi kha ṭha maw ti tikah khan maw minung kan si caah saram bantuk hlot phung si lo. Zohkhenh i biaknak cu vui ding si. Sihmanhsehlaw ruak a vui te a hri a ok mi amah te ai thatmi pawl vialte hna ruak vui cu pastor te nih khan vanram ticket pek ding si lo. Pastor tampi cu an rum mi rum fa si le bang ahcun van hmanh ah khan bawi ṭhutdan pong an ṭhutter hna. Mate khan ngah lo. Zeiruang dah ti si ahcun keimah tu cu ka tuahter hna sel kei cu hitin ka ti lai. Nihin thawk in a pa sinah ai din cang ka ti lai. Satan kha a pa si le amah sinah vai din lai. Pathian kha a pa si le Pathian sinah vai din lai. Khan sin deuh te. Kanmah nih ralṭha tuk i ticket pek ding an si lo. Le vui tu cu a piah tanau zeicah minung cio kan sinak zong in i thlan cu tha tein Buddhist si zong ah Muslim si zong ah ruak cu kan thlah ding mi kha si saram an si lo caah yeah good. Si tha tuk mi si. Kei kei pastor ka sila sa thong na avan ka ti deuh vak le ka lak lo ngai ngai. Le si a that mi an um tikah pastor ca zong a har ngai ngai khi khi. Vui lo ah le kan bu nan chuak lai ti kan phang su aw. Kan bu chuak ding kan ṭih tuk le. Nain vancung ah aa din lai ti bantuk chimpiaktu khi cu a ṭha lem lo. Aho paoh nih Khrihfa upa zong kan si ah khi bantuk an um caan i ruak cung i bia a chimmi paohpaoh nih ka advice duhmi cu hi si. An nun lio i an ṭhatnak le capo an chimmi tiin Mirang nih cun an chim. A thih hnu an vancung a va kai te lai ti an chim duh lai lo. Khakha cu va chim hmanh ah khin a bena ah a sual pahmi zuri pa i a va thatmi zong khi khamh ka fiang ti a ka lawng ah a fiang a nun i aa fiang bak lomi zong khi vancung kan kaiter viar hna cun vei a har ngai te cu kha zong kha i thah kha thazaang pek va sual kha thazaang pek a lo cu vancung ticket pek lengmang a lo cu a ṭha bikmi tu cu a nun lio a ṭhatnak te kha mirang nih cun an chim hna. Hi pa hi a nun lio cu bantuk kha bantuk minung cu si mi ṭha ngai si mi thinsau mi bawmh a huam ngai la kei he zong cutin kan i tong bal le cu nih chuak a chimmi te khi an chim hna le silole a bia rolingmi te khi an chim hna le a ṭhatnak te khi an chim le kha bantuk in ah khan anih cu amah te a that le hell ah tla hrimhrim lai ti va chim zong kha a hau ve lem lo kha zong kha a hau bak lo zeicahtiah cun ruak i vuinak timi le i topinak timi hi minung ca kan tuah mithi pa ca khan kan tuah lo. Cucaah cun a nungmi hna nih an naupa silole kan hawipa khakha a nun lio i a ṭhatnak te kha chimpiaknak i hnemh kha si. Hnemhnak a neitu taktak cu Pathian a si caah khan kan zumh ko caah khan a si khawh chung vancung ticket cu pek lo ah a ṭha. Hell ticket zong va pek len ding si lo. A ṭha bikmi cu a ṭhatnak te a nun lio a ha tah chimmi maw nan i tonnak i thil ṭha a tuahmi maw kha te kha chimpiak kha a za ko tiah ka ruah. Keimah nih ka chap chin.